Azul fell-awen, anṣuf yes-wen s aniwel n Sisi. Ass-a ad uqmeɣ un gratin n lbaṭaṭa akked sselq. Ya daki une sauce. Ssewweɣ-d deg-s yiwen umursu le blanc uyaziḍ. Uqmeɣ-as yiwet n tebṣelt, uqmeɣ-as rebɛa tfednin n ticcert. Lɛaqaqer, uqmeɣ-as ifelfel aberkan, lkemmun, le gingembre, le curcuma. Ixef n tejɣelt, sneqmeɣ lemleḥ, cwiṭ n zzit. Nnefs n tmeqqunt-agi n lmeɛdnus uqmeɣ-as-t le dernier, ami tewwa la sauce kkseɣ-tt-id, iwakken ad d-yeḍleq lbenna-s, yakk les vitamines-is yakk ad qqimen akken d ijdiden. Kkseɣ-d ayaziḍ, aql-i ssefruriɣ-t. Ad theggim yiwet n tmeqqunt n sselq, ad tessirdem mliḥ, ad tebḍum akka d imurṣuyen, cwiṭ cwiṭ, ad teqlim di cwiṭ n zzit, yakk ad tsuqmeḍ, ad tesrapiḍ rebɛa neɣ ma xemsa n tfednan n ticcert, ad teqliḍ arma yewwa. Ad teḥwiǧem daɣen daki tlata tzuɣlin n lfarina, bac ad uqmeɣ la sauce-agi d la béchamel. Wezneɣ-tt, ufiɣ ur tewwiḍ ara rritla. Donc, ad s-uqmeɣ tlata tzuɣlin, tura ad tt-id-ssewweɣ. Ma d lbaṭaṭa, qliɣ-d 2 kilos. Kenwi ɛla ḥsab lɛiyal i tesɛam deg uxxam. Aql-i uqmeɣ-d une couche. Tura ruḥ ad d-ssewweɣ la béchamel. La béchamel, mbeɛd ad d-uɣaleɣ. Aql-i ḍeggreɣ-d lfarina-nni à la sauce. Ad terwi akka, ur d-ttakkaseɣ ara afus-iw. Aql-i ddmeɣ-d un fouet. Ad tt-rseɣ akkaki. Attan tura tewwa la béchamel. Attan. Tusa ẓẓayet aṭas, parce que ad s-rnuɣ leḥcic, ad s-rnuɣ ayaziḍ. Voilà. En plus, waḥed nnefṣ i ixuṣṣen kan, nnefṣ, samḥet-iyi, nnefṣ n lkas i ixuṣṣen i rritla, la sauce. Qrib yeɛni rritla. Tura ad as-d-smireɣ sselq. Tameqqunt-nni i qliɣ. Ad as-d-rnuɣ ayaziḍ-nni ssefruriɣ. Tura ad ten-rwiɣ yakk di la béchamel-agi. Tura ad tt-smireɣ sufella n lbaṭaṭa. Smireɣ-d nnefṣ. Ad as-d-rnuɣ une autre couche n lbaṭaṭa. Ad ssardeɣ yakk, mbeɛd ad d-uɣaleɣ. Tura mi kfiɣ lbaṭaṭa-nni, aql-i rniɣ-as-d la deuxième couche, la sauce-agi akked sselq. Ceɛleɣ lfur ad yeḥmu. Tura ad s-d-rapiɣ afermaǧ, ad t-rreɣ ɣer lfur. Ad igratini cwiṭ. Atan tura rapiɣ-as afermaǧ, ad ruḥeɣ ad t-rreɣ ɣer lfur. Ma yewwa ad d-uɣaleɣ ɣer-wen. Atan tura yewwa, kkseɣ-t-id. Tura ad awen-d-bḍuɣ, ad t-ǧǧeɣ ad yismiḍ cwiṭ. Ad awen-d-bḍuɣ ad twalim amek i d-yusa. Yusa-d bnin mliḥ, amzun-it, ssarameɣ ad tɛerḍem la recette, parce qu'il est très bon. Ad yečč bnadem sselq d'une autre façon, une autre akka. Voilà, ça, on doit un morceau. Ata des étages n lbaṭaṭa yakk waki. Uqmeɣ une grande quantité parce que sport tellement yeɛǧeb-iten aṭas, nnan-iyi-d uqmeɣ aṭas. Donc, ssarameɣ ad t-terḍem parce que bnin mliḥ, yelha, yeččur les vitamines. Yeččur les vitamines. Ad teččeḍ. Ṣṣeḥḥa d lehna. Ǧǧiɣ-ken di lehna d talwit. Ar tufat. Tanemmirt-nwen.